Selamat datang kembali di channel kita di Ramuan Kampung. Pada kali ini saya akan berbagi ramuan tradisional atau racikan herbal untuk mengobati batu dengan menggunakan yaitu jeruk nipis dan kecap. Untuk lebih jelasnya bagaimana cara meraciknya dan cara pemanfaatannya, simak video ini sampai habis supaya tidak gagal paham. Pertama, sediakan 1 buah jeruk nipis, lalu kita potong selanjutnya peraslah jeruk nipis tersebut pada wadah. Di sini saya menggunakan gelas. Peraslah 1 buah jeruk nipis tersebut pada gelas. Oke, untuk selanjutnya yaitu kita tuangkan kecap 1 sendok. Kita tuangkan kecap 1 sendok ke dalam air perasan buah jeruk nipis yang tadi. Setelah itu tambahkan sedikit garam dapur. Selanjutnya aduklah ketiga bahan tersebut. Setelah itu baru kita konsumsi sebagai obat untuk mengatasi batu. Minumlah racikan ini 1 hari 3 kali secara rutin. Insya Allah batu Anda akan sembuh total dalam waktu dekat. Oke, sekian informasi kesehatan pada hari ini.